Mapakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kahit, apa yan nakailad ka pa ilang di tagar daw. Di ka makipurdiya? Nabambanugak nga raw. Ay nawaw! Anya kumangay ti pakabanugam kawam mo tinararamid mo. Sa may sa halidi ita. November 1 ita. Adtoy ti kalendaryaw. Kita mo. Na. Ay nagardo. Danda ni awanan ti lamutan tayo ngamday tapay la sadut mo ti ipakpakat mo. Di ka kadimadanagan bakit? Inton malam. Addan to ti mayawid ko akanan tayaw. Kahit pangalam nga raw. Namnamaang manan ti sagana dagiti karo ba tayo? Si kakit dimot bakit? Saan ah? Kanya nga ron ngay. Jack ibagbaga. Anyat oras hindi ta Ines. Alas 3 na ti malam. Apay aya. Itay payasang kadamag mo ti oras. Adda ngamin ti papanak madamdama bakit? Papanamanan. Sa dino kumapay ngay. Mapanak agrimedyo iti kanan tayo ah. Kano malaman? Dapay pakitang danam ayamag. Relax Ines bakit? Agtalag ka kadila ang kanyak. Addan to ti maiyawid ko akanan tayaw. Ay. Di mo padpadasan tagtakaw gardaw. Ay nawaw. Takaw adagos? Di nakibabay na. At dalamang nagkuakalukwan nga raramidon. Magsagana ka kanyak. Naghamat ni masabat unit udalan, Marigaldo. At napay ti sa ako nga imit mo. Sa dinuan ti papalam. Ay nawaw. Nagadukot asaludsodan da ito'y ataon aya. Napauli mo amit, Marigaldo. Ay, kwa, parilitaw. Di talaang. Sa dino andita, Mari. Kwa, pare, mapanak la ang mga laiti kanan ti baboy may pare. Katno, nakita ka na ngalan ni Mari Ines itay ang hapa. Kwa, pare, naibusan tinala ni Ines. Iso anaskan ang mga lakmanain. Ay, agan anat ka nga nun, pare. Sapay, November 1 ita. Ta, but ngunak pa ilang matparay. Sapay, pare, mamutang hamit aya. Saan pare litaw? Taanak amabutang italalyan niya. Naakon, lumin tabakan. Nasaya at manukas ta lito lakay. Nasalaw mo ka din ni Parigardo di tadalan. Kung bakit, mapan ano mga lain kanan ibaboy na. Kanan ti babaw. Isumat ni Onana. Kasla iji sementeryo mo tinagturungan na lakay. Anya ngay umat ni alamidin na ijay. Ay, Ay nawaw. Ape ang asdating atawam, lumin tabakan. amangan mo no apan na isa ako dagiti atang lakay. November 1 ita. Aduman ti atang iji sementeryo. Saan mo siguro ang maaramin ni Parigardo na ita, bakit? Ay nawaw. Dayjay payla ang tikunam, lito lakay. Aramid nan ti mangisa ko iti atang.
Sipod pa'y iday. Imbis nga agtrabaho, tanapig sapay. Saan? Tasadot na ipakpakat na. Kita amno asino ti lumabas iti paraangan tayo lakay. Di parigal lumit. Lumit na bakit? Mingmingam ana imbag ti nakasako a binaklay na ah. Yak man amo na anya dyan sa una. Sigurado ak nga atang dagi jay litaw. Inala naman ng dagit atang ijay simenteryaw. Anya nga lakit dyan aya bakit? Saan mas siguro nga agbisin na parigal do? Napno maaramid na tikas na. Ay na wow! Aging gaita? Saan nakpay lapat yan, litaw? Apay umaapat yan ka. Gat awan mo't di pamanuknuk mo. Aguray ka man, tayabak ni Gardaw. Pare Gardaw! Dumagas ka pa, pare! Pasensya kan ngumnas kan nga agawid akon Roberta. Nadagsan nga min dawit kaw. Makitam day tali tulakay. Di na kaya ti dumagas dito balay. Gaputa adda ti ilimlimad na. Nay, nangalaam ka dagita inyawid mo amakmakan, Gardo. Ay kat diskartik mat abakait. Sapay dua asa ko. Mabalinan nga agpatakder ka iti tersinam inis bakait. Ay, nawaw. No kayat mau, nayunak pa'y aday tabakait. Ay, agsadang ka mamut, Gardo. Agi na nakakidin, tapno dapigsam amakitang daninton bigat. Apay kumaamakitang danak pa'y laang. Kat umanay mat nga abasto tayo iti may sa alawas dagita insang pet ko amakmakan. Apay, di ka kadin mangan inton sumaruno alawas? Ay na, Gardo aya, di kag pampanunot. Sa dinong ay tinangalaan nyo kadag iti magmaka na nakaparabaw iti lamisaan. Ines, anak kaw. Diyak amo ka ni Gardo, tatang. Di namot iba gano sa dino tinangalaan na. Ay nawaw. Sapay, anda ti sigarilyo kun arak anayon na. Saan mo't siguro ang nag-expire dagitaw, anak kaw? Saan pa'y, tatang? Mabalin pa'y amakan dagita. Ngam di yukot-kot yan dagita arak kan sigarilyo ah. Apay kumasaan. Basta di yulatan kot-kot yan, tatang. Inton ko nagsakit kayo mat. Saan mo't siguro, anak kaw? Ramanaklaang may Ay na, saan ko nakmat? No yung baga kadiyukot-kot yan. Saan, tatang? Laibos mo't timparabaw ko amakmakan iti lamishaan bakit? Inibos mo ka day? Ay na, tap na ibagakkan ka, Gardo, saan nakarawat? Ay nawaw. Di kagungot Agsalsalod sudak lang mat. Ni tatang, tinangibos iti makmakan. Nasayat mo't nga ron no kasta. Irwar ko nga rodon ti makmakan nga adda iti kabinet. Ni, nangalaan manan ka na kita. Secret ko saan mabalin amaamuan niyaw no sa dinaw. Basta ti may bagaklaang. Nadalaos ti nagtaudan day taamakan, Ines. Siguradum lang, Gardo. Di ka gararamid iti pakaibabay nak nga asawam. Tano saan? Papanawan ka diti balay. Naimbag abigat mo, Marimila. Kastamat kin ka, Mare Roberta. Anya ka di tigatangam? Sardinas kumano adda maray. Mano ti alaam, Mare. 2 alata.
Tay dadakkel no adda, Marimila. Sige, mabiit lang nga rod, Maray. Adda man ti saludsudak kang kamaray. Anya dayta? Limabas ka di dito'y tirsinam ni Gardo nga asawa ni Mari Inez. Aywan, limabas mo't, idi na minsan ngal daw. At dati binaklay na anak asako. Apay ka day? Nasiputam ka day, noon niya tilinaon ti sako a binaklay na Maray. Ay, Jack amo Saan mo't makita? Apay aya asal sa ludsudam. Amok noon niya tilinaon ti sako a binaklay na Maray. Anya nga'y tilinaon na. Atang Maray! Napan na inala dagiti atang iji simintiryaw. Ay, nawaw, nagturudan no kasta, Maray. Si kamat ti lumabas iti paraangan me, Mari Inez. Sa dino nga iti papanam. Mapana man makitang da ni Jaylee, Mare. Ni Gardo nga'y Maray. At DJ balay, nakailad man na. Ay, una yun, a kinasadot ti asawa, Maray. Ay na, nakunampay day ta, Mare. Ay, gayam. Anya di nakasako nga awit ni Gardo di na minsan nga aldaw. Ay na, nagado ang groceries, Mare. Sa dino nga'y tinangalaan na kat awang mati trabaho na, Maray. Jack nga rod, amo, Mare. Di namot kayat ngay baga kanyak. Ay, nawaw. Di mo amo no sa dino ti pangalalaan na, Maray. Ay, kaslad da kayat mo asawa na, Mari Roberta. Ay, kuha, Maray. Awan. Awan ti kayat ko asawan, Maray. Confirm, Mari Roberta. Anya ti confirm, Marimila. Atang, tinakita tayo anak kasako nga binaklay ni Gardo, idi na palabas ng aldaw, Maray. Asino mo tinakadamagam dita, Maray? Ni Mari Tina, nakita na kano ni Gardo, yung sementeryo, Maray. Isaksako na, dagiti atang. Di lagbutang mo day ta Gardo, Maray. Atang, may turod ng alaan. Anya nga'y kat isulaang mat ti kalakaan at trabaho para kinkwana. Di na mat kayat ti makitang dan. Mas daawak iti day di ata, o Maray. Numaamuan ni Mari Inis nga atang gayam ti inyawid ni Gardo a groceries. Ang mga nupapanawon na ti asawa na ijibalay da, Maray. Oray siyak mat Mari Roberta. Si kaman mat ti kasta ti asawa na no di ka agbaen. Gumatangak man iti tinapay, Marimila. Apay, naibus ka din ti atang anapan inala ni Gardo yung sementeryo, Maray. Atang! Simenteryo! Ay nawaw, lawan kon. Lay, Mare, napauli magkamatan. Ay kwa, Maray. Anya ati napay ti kayat mo. Kwa, di mo man yaw awan ti saritaan, Marimila. Anya nga atang di ibagbagam itay. Kwa, Maray. Ibagam ti pudno kanyak. No di mo kaya taguraan ka, Mare. Kwa, Maray. Anya nga'y, Mare. No ibagakin ka, saan ka nga tangagungat, Mari Ines? Ay kadepende ano niya ti ibaga, Mare. Kwa ngamin, Mare. At dati nakaibaga kanyak, ani Gardo tinapan nangala kadagiti atang ije sementeryo. Iso dia inyawid na ang abastoyo, Mare. Aniya? Oy, Gardaw! Agreeing ka man dita! Gardaw! Mangmangagnak! Anya dayjay ay bakit? Mangibabayin ka talaga? Sadot ka lang arudan? Kalukwan pala tararamidam? Anya manen akalokwan day ta nga ibagbagam. Ay nawaw! Agin di mo kapailaan!
Asino tinagkunakang kama malalalaan nagiti atang iti sementeryo? Kahit anya kumatida ka si Ijay. Saan mo't akanan dagiti natay dayjay? Sayang laang, iso ngay nalaklatan Pumanaw ka niti balay! Di naklangarod matultulungan iti trabahon, kastapay lang taramid mo, mangibabain ka! Adtuyan dagiti badong gardo, pumanaw kan. Pangasim ko mamot baka di nakpapanawan. Maasi ka kadikan niya. Ay naawanan ta dupay sao, pumanaw ka kay din. Itugot mo matlang dagita atang anapan mo yung nalalay di sementeryo. Pakawanan na baka Anya pala tururayam, si Lolo Katiri daw. pakawanan na ka din inis baka ikare sing-sing putak. Kano sa anak ko nga agar-aramin iti kalukwan. No kayat mau, isublik na giti atang inalak. Bakit? Kasano ko mga isublem kat aduntikin nan tayo? Rumor kan. Ha? Lukatan tiri daw. Bakit? Ura niya tararamidam. Jak lukatanan day ta. Pinapanaw gayam ni Mari Ines ni Parigardo ijay balayda. Bakit? Iti anya ko maaga po ngay, lito lakay. Asanumat namin. Naglaing ni Parigardo nga agaramid iti kalukwan. No kasta, di atang ti makagapaw. Wen, bakit? Maumayok ni Parigardo dito balay. Hay, day tati di mo aramidan litaw. Nakakaasimot na tao, bakit? Awan ti pagturugan na. Ay na wow, di mo ba'y antap no agnakam? Wan matkit niya. Pinapanaw magayam ni Mari Inis ni Gardo iji balayda Mari Mila. Wan, Mari Roberta. Nakitak no kasano a pinapanaw na idi kalman. Nailaw anak anang ibaga iti may papan iti atang nga inyawid ni Gardo, Mari. Iso ti makagapo no apay akas tauna iti unget ni Mari Ines. No kasta, sikat tinang ibaga, Maray. Wan, Mari Roberta. Maasyanak nga rod ka ni Pari Gardo. Ay na wow, gusto mo laang tak no maamon ni Mari Ines, ter aramidan ti sadot nga asawa na. Wan matkit di Mari. Agraman atang iti sementeryo. Pag-interisan na. Mas daaw ka, Maray. Maiturod na ka ng ti atang. Ha, agsardeng ka Mari. Nimot gayam Pari Gardo ti sumungad. Nangag na ka di ti saritaan ta, Maray. Sigurado day ta Mari. Kasla speaker tumot ngamin tangiwat mo. Anya lang tararamidam diti balay gardo. Awanan ti amok apapanak. Bakit? Paunagan na ko man Ay nawaw, kasta lang kalakanakan ka ti mangibagay ti kasta, kalpasan ti naramid mo. Agsing-sing puta ka. Ay saan? Agagita kon bakit? Palubusan ka nga agsubli diti balay, ngam saan pa nga ita. Urayak pa nga da makita ka pa nagbaliw mo. Sa dino nga iti pagturuga. Ay parikot mo daytan gardo. Kita ano di ka pala gagat iti kasta sitwasyon mo ita. Ay na wow! Ay na, Gardo. Agagat ka, katliklikam ti agaramid iti kalukwan. Amabalain apakay babain ang ti pamilyam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay na wow! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte.
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.